Asa marsomba hami amang tu Amanta na martua Debata, nang tu saleleng ni ompung nami na mamompar hami nang saluhutna ma amanta raja inanta soripada, nang angka raja na nidapot nang angka pangisi ni luat on, suang songon i ma boras dati ni tano, baen ma amang gondang somba-somba i. Mauliate ma amang, gabe gondang somba-somba i marhite somba nami di bagasan tingki on sampulu jari-jari, pasampulu sada simanjujung. Mangido hami ale-ale asi roha ni Amanta na martua Debata nang saluhutna ma angka na marhaholongi hami. Anggiat ma dihorasi hami di ulaon nami di bagasan tingki on. Di sira ni amang asa mangaliat gabe maliat horas di hami bona suhut. Tarlumobi nang di hami pomparan ni ompung nami na sonang malila nang angka boru nami. Asa mangaliat gabe baen ma amang gondang liat-liat i. Ho di jolo boru nami, annon sada do hamu tingki da. Hami ma tu ate gabe ho di jolo. Jadi tu jolo ma jo hamuna pengantin na dua. Dison ma gondang sabe, gondang siuk, jala dison ma gondang meme. Annon boru nami, annon do hamu da, laengku da. Nga? Asa hubuat gondang. Nga be kan? Siuk, anak dohot parumaenta. Meme ma anak dohot parumaen, las habis i jongjong ma hamu di samping na kiri kanan. Nga? Mangihut ma angka anggi ni abang on. Mangihut habis i, nung mangihut angka anggina, masuk ma hita na mardongan tubu. Nga be kan, na marsiantusan, disi ma gondang meme, disi gondang sabe. Gabe horas amang pande nami. Asa ro do tona ni ompung nami na mampompar hami. Dompak inna marmeme anak, tundal inna marmeme boru. Hami pomparan ni ompung nami tarlumobi suhut bolon marga Marpaung na mardongan tubu. Naeng marsisabian ma hami na patut marsisabian, marsisiuhuan na patut marsisiuhuan. Las dison ma hami marmeme anak dohot parumaen nami. Baen ma amang ende ni Sonak Malili ma baen. Sonari be, andorang naung sahat tu raja ni pamoruonta, ala nunga ro nangkin hita na mardongan tubu. Hita pomparan ni ompunta Sonak Malila, maniuk, manabei, jala tama do hita mambalos sabe jala siuk ni dongan tubunta. Hamu so hamu da. Ontak ni dia nangkaningan on? Ontak hami on do. Tortor siung dohot tortor saba i di hami bona suhut. Ala nga ro nangkin angka hangidoli nami. Manabenabei hami bona suhut Marpaung. Ba ma jo gondang siung-siung jala gondang sabe-sabe. Borhat tu abang. Mauliate ma amang, marsisabean di hami, ma tong marsisabean, marsisiuon, ma tong marsisiuan di hami angka pomparan ni ompung nami. Sonang Malela, boha di hita bona suhut, di hamuna hangidoli nami. Mangunsong na 70 Pardede. Tapasahat ma tu borunta. I do, gabe jala horas mamereng di tingkita te. Sonari be angka amangboru, raja ni amangboru, sahat ma partingkian di hamuna. Hulahula nami. Nga jongjong hami dison borumuna. Di siala di partingkian on panggabean parhorasan do hape na di ulaonta sadari on. Tama do hami mandok mauliate tu Tuhanta, saluhutna ma hita. Di tingki on ro ma hami mangaliali, manomba dohot liat, isi ma hami saligus marmeme. Boti ma, mauliate ma. Amang pargonsi, baen jo gondang na hombar tusi asa ro hami mandapothon raja ni hulahula nami. Nami. Asa laho ma hami laho manabai-nabai raja ni boru nami. Ala nga ro nasida pasahathon siuk-siukna tu hami angka hula-hulana. Baen ma amang, tong ma ende ni Sonak Balele ma ihuthon amang. Hami bona suhut, nang dongan tubu, nang boru nami, mere nang ibebere be. Amang pande nami, Balige do huta sitiotio, ia Parapat do ia huta panatapan. Baen damang amang sitiotio, las padou ma tu hasahatan. Mandapothon pargellengonna, asa baen damang ma gondang na hombar tusi. boru nami dohot hela nami. Sai anggiat ma antong manjangkon tondina tu joloan ni ari on dipasupasu Debata. Rumah tangga berbahagia, rumah tangga na sai leleng ma nasida, jala sahat tu saur matua, sahat tu na marnini marnono tu tingki angka na mangihut. Nuaeng pe amang parmusik nami, baen ma gondang na hombar tusi, gondang mulamula, gondang somba, padomu ma amang parmusik nami. Dia pasahat hami ma tu hamu. Gabe tulang, suang songon i ma di hamu tulang, boha di hita, bona suhut, nga rade hita. Songon i ma na malo nami, naeng ro ma hami tutu, marsomba-somba ulaon nami, alani ma na malo nami, baen hamu ma na hombar tusi. Asa humeme hami jo, i ma boru nami dohot hela nami on. Asa ro angka na uli angka na denggan, pasupasuon ni Tuhanta, gabe rumah tangga sitiruon tu joloan on, jala rumah tangga na sangap tu tingki angka na mangihut. Gabe horas sahat ma mora sahat maduma. Amang parmusik nami, baen damang ma gondangna di Aek Sibulbulon. Baen hamu na malo. sitio-tio, hasahatan, las padomu ma tu simonang-monang i, ba damang. Ba damang.